45. Secours dans l'angoisse toujours offert. Aussi ne craindrons-nous si la terre est changée, si les montagnes chancellent dans cœur des mers, Lorsque mugissent et bouillonnent le sang, et que tremblent les monts à le soulèvement. avec nous le Seigneur Sabaoth. Citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Les fleuves sanctifient les demeures du Très-Haut. Tes bras réjouissent la cité du Seigneur. Dieu est en elle, elle ne peut chanceler. Dieu la secourt au tournant du matin. Les peuples mugissaient, les royaumes chancelaient. Il élève la voix, la terre se dissout. Avec nous le Seigneur Sabaoth. Citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Allez contempler au fait du Seigneur, lui qui remplit la terre de stupeur. Puis les flammes jusqu'au bout de la terre. Là qu'il a rompu la lance, il l'a brisée. Arrêtez et connaissez que moi je suis Dieu. Exalté sur les peuples, exalté sur la terre. Avec nous le Seigneur Sabaoth. Citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Psaume 89. Seigneur, tu es pour nous d'agenage et refuge. De toujours à toujours, tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfanter la terre et le monde. Tu fais revenir le mortel à la poussière, en disant revenez, fils d'Adam. La nuit longue sont à tes yeux comme un jour, comme hier, comme une veille de la nuit. Tu les emportes un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin elle pousse, elle fleurit, le soir elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis nos temps devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours d'équilibre, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années 60 ans,
80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre des que peine et les comptes, elle s'écoule et nous nous envolons. Qui aura su la force de ta colère et craint la véhémence de ton courroux, Et nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de peur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusques à quand, prends en pitié tes serviteurs. rassasie-nous de ton amour matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie tes jours de châtiment et les années où nous connûmes le malheur. Arrête ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur les enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rends gloire, Père Tout-Puissant, à sortir Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Psaume 99. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Son âme et le troupeau de son bétail. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon, oui, l'Éternel est son amour. Savez-le l'éternel de moindre d'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Cantique d'Isaïe, page 299. Ouvrez, ouvrez, frayez la route, enlevez tout obstacle du chemin de mon peuple. Car ainsi parle le Saint, le Très-Haut, qui habite une demeure inaccessible. Pour animer l'esprit des humbles, contre le brillant cœur contré. Elle n'est pas pour toujours ma querelle, je ne persisterai pas à militer. Car devant moi tout souffle péril, les vivants que j'ai fait expirerai. Lui qui vienne sa violence m'a irrité, et me détournant je l'ai frappé. Rebelle, il suivait les chemins de son cœur, mais ces chemins je les ai vus. Cependant je le guérirai, le
conduisait, et tous ses affligés. Leur prodiguant le réconfort, faisant éclore la louange sur leurs lèvres. À celui qui est loin et à celui qui est proche. Oui, je le guérirai, a dit le Seigneur. Au pouvoir d'être tout-puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À celui qui habite dans ton cœur, pour les siècles des siècles. Amen. De Fulgence de Ruspe au VIe siècle. Rappelons-nous, mes frères, les paroles du Seigneur. Aimez vos ennemis et faites du bien à ceux qui vous haïssent. Voyez, le Seigneur nous ordonne d'étendre notre amour jusqu'à nos ennemis, et le cœur du chrétien doit comprendre même les persécuteurs dans sa bienveillance. Et quel salaire sera versé pour cet ouvrage? Quel don accordé à ceux qui auront obéi à ce précepte? Le salaire qu'il prépare à la charité, qu'il nous le montre, celui qui, par l'Esprit Saint, veut bien répandre cette même charité dans nos cœurs, qu'il nous dise ce qu'il rendra au mérite de notre amour, celui qui veut bien nous donner sans mérite de notre part cet amour même. Qu'il nous dise lui-même la grandeur de ce qu'il promet. Ainsi, vous serez les fils de votre Père qui est dans les cieux. Peut-être l'ordre d'aimer les ennemis apportait-il tout à l'heure quelque amertume, que soit douce à l'obéissant la récompense qu'on lui promet. Pour pouvoir dépasser l'amertume, qu'il garde dans son cœur le goût de cette douceur. Tout homme qui aura aimé ses ennemis sera fils de Dieu. Ce qu'on donnera à ces fils de Dieu, l'apôtre nous le fait connaître. L'Esprit lui-même, nous dit-il, rend témoignage à notre esprit que nous sommes fils de Dieu. Si nous sommes fils, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu, co-héritiers du Christ. Écoutez donc, chrétiens, écoutez, fils de Dieu, si vous voulez posséder l'héritage de votre Père. Payez à vos ennemis, et pas seulement à vos amis, la dette de votre amour. Qu'à personne ne soit refusé cet amour, qui est le trésor commun de tous les hommes de bonne volonté. Possédez-le tous ensemble, et pour l'avoir davantage, faites-en versement au mauvais comme au bon. Car ce bien n'est pas de la terre, mais du ciel. Aussi la part de l'un ne réduit-elle jamais celle d'aucun autre. La charité s'accroît autant que diminue l'avarice, et l'homme que l'égoïsme a cessé de tenir captif, la charité le rend toujours libre.
Jérusalem. Combien de fois j'ai voulu rassembler tes enfants. Écoute, Seigneur, et prends pitié, mets sur nos lèvres la louange de ton nom. Ne te souviens pas des fautes de nos pères, mais de ton amour et de ta tendresse pour nous. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Comme les disciples s'étaient rassemblés autour de Jésus sur la montagne, il leur disait: Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Eh bien moi, je vous dis, aimez vos ennemis et priez pour ceux qui vous persécutent, afin d'être vraiment les fils de votre Père qui est dans les cieux. Car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons, et tomber la pluie sur les justes et sur les injustes. Si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle récompense aurez-vous? Les publicains eux-mêmes n'en font-ils pas autant? Et si vous ne saluez que vos frères, que faites-vous d'extraordinaire? Les païens eux-mêmes n'en font-ils pas autant? Vous donc, soyez parfaits, comme votre Père céleste est parfait. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il ressuscite la force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est l'orange juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'à franchir la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de
la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Malgré le fardeau de mes péchés, par la grâce de ta miséricorde et de ta grande pitié, je sais que je te verrai en personne, toi mon Dieu, et méritant d'être proscrit, je serai l'héritier du ciel. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire à toi, Père des miséricordes, gloire à toi, Fils bien-aimé qui porte la brebis perdue, gloire à l'Esprit Saint, le Consolateur, Trinité Sainte qui est un seul Dieu, gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Seigneur, et selon son commandement, nous osons dire. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu éternel, notre Père, daigne tourner vers toi notre cœur, afin que nous soyons tout entiers à ton service, dans la recherche de l'unique nécessaire, et une vie remplie de charité. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.